back to my YouTube channel. Bagi yang belum tahu aku siapa, aku Sila, salam kenal. Di video kali ini aku bakalan ngebuat MeJiKuHiBiNiU Squishy Tag. Dan ini tuh ngikutin Rainbow Squishy Tag, tapi ya nggak apa-apa lah ya. Dan tapi ini ada hukumannya gitu, dan hukumannya itu adalah masukin baju ke squishy. Misalkan ada warna yang gak dipunya, jadi kita masukin squishy ke baju gitu. So yeah, let's get started. Nah, yang untuk merah aku ada ini merah muda ya. Ini aku tahu ini bukan merah, tapi ini merah muda atau pink. Terus jingga, kalau jingga aku punya ini. Terus kalau kuning aku punya ini donat. Dan untuk atau hijau aku punya green onsen ban. Ini nggak terlalu kelihatan hijaunya. Nah ini ya, itu dia hijaunya. And yang kalau biru atau aku punya ini. Sorry ya, rambut aku berantakan. Fig Mother Garden strawberry. Dan untuk nila aku nggak punya, jadi aku bakal masukin squishy ini. Untuk ungu aku juga nggak punya, jadi aku bakal masukin squishy ini. Dan itu saja videonya. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share ke teman-teman kalian dan sosmed yang kalian punya. Dan jangan lupa klik subscribe bagi